Tambe ta kima petroli pa traha gasolin, koriente i hopi produkto kímiko. Tur esakinan ta produsí gas ku ta kontribuí na e greenhouse effect, e deken ku ta tapa mundu i ta wanta e kalor paden. Tur e kosnan aki ta pone ku poko poko temperatura di mundu ta subi. Kiko esaki ta nifiká pa nos komo hende? Si temperatura subi, laman ta bira mas kayente, koral ta kuminsá blikia i por muri, Piskánan di ref ta disparsé, anto koral no gusta awa muchu kayente. Ante ora ei lo no tin divers ta bini Boneiru mas, paso no tin koral pa mira. No esei so, por bin orkannan mas fuerte i grandi. Kapa di ijs na regionnan polar ta kuminsá larga, laman ta subi tera, pone ku algun pais òf isla por disparsé bou di awa. Sekura hopi duru den un region, awaseru fuerte ku por kousa inundashon, tormenta di sneu pa dianan largu, Anto tur e kosnan aki tin impakto grandi riba hende. E e, anto nos no por hasi nada pa para e kos aki? Un kos ku por hasi ta usa outo ku ta produsí ménos CO2 òf ku ta kore kompletamente riba koriente. Stòp di kima petroli i kuminsá usa energia di solo. Purba produsí ménos sushi ku ta posibel. Purba recycle mas tantu ku ta posibel promé ku tira kos afó. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Bos di Boneiru pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan y esunnan cu ta sigui riba tur e plataformanan di Boz di Boneiru 94.7. Awe otro vez nos ta den e programa cu Deporte 97 di Boz di Boneiru y awe ta, si no ta ekiboca, awe ta ocho, no? Si, si, awe ta ocho di november, shonan dianan ta pasando bay, nos tur ta ripara y tur ta sinti. Dus. Nos tin ku bisa kumpli ku loke nan ku bo tin ku kumpli, purba biba mas positivo i aktua tambe mas positivo, papia positivismo, leba mai kosnan negativo ku ta no yuda ku nada, ku ta stroba so nos mes di bai dilanti, manera programa di nochi ta bisa, di bai dilanti i nos ta stroba otronan tambe di desaroyá bai dilanti positivamente. So, si nos wak bon, mi tin ku bisa ku manera ami ta sintié, manera mi ta mir'é tambe. Ku nos tin hopi negatividat den nos hendenan aki na Boneiru riba diferente terenonan, riba tur tereno, den kasi ke riba deporte. Awe mi tin ku bisa, Renny a bisa ayera i nos tin e presidente himself di FFB, señor Luti Balentin den e programa aki. Mi tin ku bisa seka si, esaki ta pa tur ku tin pregunta, e telefon ta habri fecha for aki, ku tin pregunta dirèkt pa Luti, Nan bini ku ne kosnan al kaso si nos no ta soportá i no ta laga, nos ta kòrta mesora si hendenan bin ku akusashon. Nada di akusashon, bin ku feitonan, bin ku echos ku nos kos. Anto esunnan ku tin ku splika mil i un bia kon e kos ta, Por fabor graba tur e contestanan di señor Valentin y hunto cu ne tambe loke nan mester haci ta tambe nan mester si nan por graba skibi riba papel pa por siña cu nos tin cu comprende otro. Bon bon. Ok nos ta nos ta pasa palabra pa señor señor Valentin. Si nos ta wak un rato cu e telefoonnan. Laga señor Valentin presenta su mes y bisa e loke e ke bisa na inicial. Eddy, bon Tardi. Tardi, radio escuchas, bon tardi, ta manera ey ta bisa paso mi ta kere ora mi ta aki niun hende no ta yama pa mi pa mi duna nan e contesta manera como si ta paso pa papia nos tur por papia vuelo no cabeza nos ta papia cos cu no nonsense ami ta bisa nonsense paso bo tin cu sa regla ora bo papia bo ta basa e regla paso FFB ta cu regla nos tanto e reglanan ta nos ta pone nan ta e ekiponan ta pone nan anto ta esey nos ta biba ke men di como tin regla anto e reglanan ey Na momento ku nos no kumpli ku e reglanan ei, nos tin problema. Anto ta esei so FFA tin bo hasi ta biba e reglanan, imponé, laga nos bisa imponé dor di ekiponan, pasobra ta ekiponan den reunion general ta disidí. Kiko e reglanan ta, ke ben kiko nan mester ta. Anto mi ta semper mi ta bisa nan ku ku e e ekiponan bisa nos tin un bala firkant, bala firkant, mayoria bisa ta bala firkant, bala firkant nos hunga kuné. Paso ta nan ta asina nos regla ta. Anto tur regla ta wòrdu presentá i dor di ekiponan òf ku e federashon mester seta ekiponan mester bai di akuerdo. Pasobra mayoria biaha nos ta bisa nan tene den nos regla ta pará ku ta ekiponan mester bin kiko nan ke di regla, kiko nan ke kambia di regla. Anto mayoria biaha mi tin 12 aña den kos aki tur aña mi ta bisa nan, nan ta bisa no. Direktiva di FFV kambia reglanan bin kuné reunion anto nos ta trata nan. Entonces esei ta sosode durante tur aña pasobra e ekiponan mes manera regla ta bisa ta nan mester kiko nan ke kambio den kalker regla ta nan tin ku bin kuné anto wak ku nan ta haña mayoria den den e reunion general pasobra ta mayoria ta disidí ora e mayoria bisa ta asina ke regla ta asina ta entonces esei direktiva tin ku hasi nada mas. Esei ta hopi bon spliká i mi ta kere tambe ku awor si nos por bai over na tuma e yamadanan pasobra e programa ta mas tantu. Ami ta hasiebe pa dirigí riba tur esun afó ku ke informashon di presidente di FFB, e organisashon madre. Anto un kos mi tin ku hasi un parti humorístiko pa menshoná awor kon mi ta mi a bisa den pasado den reunion general di FFB tempu ya. Caminda cu mi ta cora un hende bisa tal y tal con mi di cu nan wak e e tereno e bala mijo nos trae rondó en bes di rechthoekig paso bo ta mira tur cos ta concentra mei mei den middenlijn den e circulo wel mijo nos hacié cos anto ta pone mi cora un amigo di mi ta bisa el a muri bai e di ey na Kenia nan hunga bala cu coco anto awor nan kita hunga bon futbol e africanonan oyente bo ta na liña bo ta den airu. Sabio, Tene ki ta Giovanni Salzbach. Tene ki aki un par di dia no, no tin mai 72 team so ta 72 nacionalidad to tin hinan to. 72 team anto un gana bala malo. So nos nivel di bala ta bay dilan ku team a gana dies, diesinco pa nada. No mester traha dos division to parti dos bay con nan hina cinco pa no decha no bay bala. So no bay bala no bay dilan nunca no bira. So como den si? Sigur sigur. Ta pesey mi ta bai wak e bala mes ma tene ki mi subrino bin un bala den Celso e Bonaire ultimo no mi bai mira e bala ta koka duel mi paso mi bai mira ya un bala bo sa kon? Mi ta como den. Anto e kon aki no no so ta tur tin bin tra tin mi ora bin un bala toch. No, bo tin rason, bo tin rason Giovanni, mi ta Bo kere. rason, ban serio, ban serio, so ami gai serio mi ta. Sigur, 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 nos tur Awel bon, ban nos drechi tur kon ta aki, trata si no no normal, bai nos. atras. No, bo Mil comentario ta doscientos, so bon, bo ami comentario si ta mi bon, e ta media na lugar. un Ok, So anto. kon den ku asun WhatsApp. Bon, bon, bo tambe, mi ta kere ku presidente ta bai contesta bo. Bon, si, danki Giovanni. Ta locual cu nos ta presenta ora aki, mi kier ta dos aña pasa caba pa nos ban cu dos division. Pero prome cu bo yega na dos division bo tin cu prepara tur cos cu tin rant dje. Mi por lanta dos division, anto ta bay bira mas bululu pasobra mi no tin refe pa fluit, mi no tin caminda pa hunge, anto esey nos bin. Awor aki cu nos tin tur eseynan, nos a organisa diferente curso pa refrinan. Nos por haci uso di stadion pa nos por hunga bala, Pasobra e Real cu Vespa no lo no bay train mas riba e veld, ke men di nan ta bay usa veld pariba, ke men di ora nos tin e stadion henter siban cu nos ponga bala. Ante e ora ey mi tambe ta di acuerdo cu cu nos tin prome y di dos division. Pero bo por yega bisa un club cu tabata den awe cu mañan abo ta bay a base di kico? Bo mester tin un base. Ante base ta nos ta bisa esunnan cu sali nan nos bisa e ultimo cuaternan. Nan lo bai den e e divishon ei, anto ku chèns tambe pa nan por bin ariba. Anto mi ta bisa semper, mi ta mira tur ekipo ta manda mi un lista di kuarenta hungadó, ke men di no mester por traha, laat nos bisa tambe ku ehèmpel Real A ku Real B, pasobra kuarenta hungadó bo tin, anto laat nos ta sinsero ta diesocho hungadó tin chèns di hunga, ke men di tin tin poko ku lo hunga nunka. Anto ora bo por haci uso di nan, ora tur hende ta sigui un bala, anto pero ta des club ke men di nos por propone, pero ta clubnan ta dicidi ta e camindinan ke bay. No, e ta e ta berdad bo sa, so ami semper mi tambe a mira e cos ei mi a boga pa e centro. Ki ta pasa? Renny a bin cu algo hopi bunita tambe, pero den tempo moderno nan ki sigur e cos ta cu bo ta leen uit bo hungadornan pasobra wak e cos no ta bay pa mi bisa pa pa gana nos tur ke gana. Pero e kos ta bai mas tantu pa nos a kuminsá, nos kuminsá partisipá, anto nos guia den e parti di laga bisa FFB ta organisá, e ta riba un nivel laga bisa di disiplina i responsabilisat ke tin drag af nan. organonan mas grandi ku nos ke bai partisipá pasobra esei tur hungadó di bala i no hungadó di bala tur deportista tur persona den nan bida nan ke bai dilanti nan ke bai atras esei ta normal pero e kos tin ku kuinsa keda kada un e kos ta mas tantu persona ke ta ku bo ke desaroyá den futbòl bo tin ku traha bo trabou tambe anto no reklamá sigui reglanan ku tin. I si reglanan e mester wòrdu papia den bo direktiva, papia ku bo miembronan, anto e ora ei bo ta wak kon ta bai tresé, formul'é tresé seka e kos. Paso nos mester tin, nos mester tin e poder paso un loke ku ta pasa no, un tim ku ta pèrdè dies nada por ehèmpel, ami a pasa den e koe ku tempu di ora ku mi mester a bin, mi a splika koke trobe ku mi mester a bin ku un junior sino lo mi no a wòrdu apseptá. Ta komprendé? Anto dos maña mi ta forma un junior den purá, anto e ta kuadra ku loko ku ta bisa hoy. Mi a subi tereno ku e junior ei, i den nan promé salida mi ta tin un subrino chikito ei hunga kontra otro subrino ku ta su ruman den Real i anto no a sali ku Real i ku junior. Mira ki nan a haña un sota. Ayera mi a bira top'é bisa mi Harry bo ta konbensé di bèrdat pasobra mi a kolgá futbal skun ku dies piku aña. Ta te ku binti aña nan mi kohe futbal skun bisti el a hunga un bon bon wega i bala el a hunga te hasta e hungando tambe awor aki ainda. Pero ta esei ta e kos e regla nashonal nos mester konosé regla i nos mester respetá regla. Ta timnan ta forma FFB no FFB ta forma timnan timnan ta form'é pero FFB ta no korigí e ta kumpli ku deseo di timnan pero timnan mester respetá i nan mester konosé regla tambe so bo bisa FFB si tal tal kos manera laga bisa nos kohe e Nos reglanan doméstiko di e ku bo ta haña ku strafcommissie tin ke ta usa pa e reglanan bo bisa reglanan disiplinario ku tin. Tin hopi hende ta bisa no pero pero ta boso mes a aprob'é, ta boso a aprob'é. No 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 wak esei esei ta bèrdat anto e asuntu di fia tin tres aña pasá. Ariba Peru a bin ke proposishon ei. Tur e timnan tin djo libra. Si, si. Anto kiko ke nos hasi? Nos por introdusi e kos ku mayoria bisa no. Si. Ok. Oyente, bo ta den airo. Bon tardi, bon tardi na tur bo radio escuchanan. Luti bon tardi, Eddie bon tardi. Bon bai. Ah, mi tin un un pregunta chikito asina aki. Hopi bia mi a tende nos bisa teamnan ta disidí, teamnan ta disidí. Ki dia dia FB ta kue kue tuma e den su man? Dikon mi a bisa asina? Mi tin un pregunta simpel pa Luti, pa Luti kontestá mi. Si teamnan disidí ku awe nan ta traha un karta, anto manda pa FB, bisa FB ku tur team tin ku risibí 10,000 dòler. FB bai eens, si òf nò? Danki. Wak, bunita pregunta, pero esta es e realidad ke ta ei, anto a base di kiko? Ke men ora bo pidi un kos, bo duna un kos ku regla si, bo komo anto ta asina e regla ta, anto ta e regla ku mi ta bisa bo ku ta tin nan ta nan mes mester kambia paso nos tin un statuto nobo ku nos ke introdusí, pero ta e ekiponan mes mester bai di akuerdo ku e statuto, paso ku nan bisa bo no. E no ta drenta. Anto e ta bisa bo tambe ta dos tersera parti di ekiponan mester bai di akuerdo pa nos kambia statutonan. Anto si nan no hasié, ya, kiko ke nos hasi? Nos no por, nos no por kambia riba nos mes. Pasobra resién nos ta bira manera di e ke bisa ku nos ta dikta. No, nos no ta dikta, nos ta gewoon biba segun regla. Ke men di te reglanan ei tin, anto te reglanan nos tin ku sigui. E ta e ta den bida e ta asina tambe. Mi mira kon awor mi ta kon parti ku e ta konserní pasobra ami ta bisa tur kos den nos bida ta konserní deporte ta kai bo tur kos den nos bida hende bo sa papia polítika polítika ta esei ta pasobra henter nos bida ta polítika shownan ta polítika di biba ku regla òf kibra regla no mira kon desastre nos ta awendia nos tin hopi problema den e komunidat aki. Ku hungadónan òf mucha deportistanan, foral nos ta papiando di futbòl aki nana. Den futbòl nos ta mira kon muchanan ta bai den dekadensia. Di unda nan ta salí? Di kas. Un ta riba kaya, un ta FFB, un ta ekiponan. Nan ta di kas nan ta sali. Anto si di kas nan ta sali pa nan paso di kas nan tin edukashon. Anto e formashon laga bisa edukashonalmente nan ta bai hañ'é na skol òf nan ta hañ'é riba un tereno di bala ku hende ku ta disipliná, ta mustra nan e responsabilidat, siña regla, hasi kiko, hasi kiko, hasi kiko, asina bo ta guia. Pero si bo sali for e kas sin e konei, mi ke men e hende ku ta bai traha e ta bira e kabes, ya hoy dia ta pió pasobra mi a traha ku mucha hopi den mi bida mi a traha ku mucha. Si oyente a lia? Oyente bo ta dai. Ami a gai gasi hopi deporte den mi bida. Un ta futbol so mehor, mehor volley. Anto kon nan organisa no. Den, ba laga mi bai den? Si, dal bai, dal bai. Awel wak. Eddy, ami a no gaya un softball no huntu ku bo ruman hòmber no den su team Uri di softball ei. Despues mi a bai Orioles. Wou, hubentut nos fa ta sin bèrgwensa. Sorry ku mi a bisa koi. Wou, pasobra kai bisa ku e gana men. Tur hende ke gana tur. Anto dikon ku e un den un team ku a pèrdè? Ami ka yonga dieseis aña den sorteo no, ora mi gana no ta mi ku kampion e bira. Ara ketu. Ta Awe verdad. bon, paso wak swa, tur hende ke tur kaminda gana no, en ta bon ori tok, anto ku un team so keda bon ori tok. No, bo tin rason. No, no, bo e Boneiru no. Mi a bisao ka un biahe di Boneiru mi ku saki wes. Ku boso sa kiko wes anto boso sa kiko mi ke men. No mi sa. Giovanni, Giovanni danki pa bo komentario. E ta e ta hopi ku e ta na lugá, e ta un poko humorístiko pero ta tur na lugá ku tin. Mi ta kere awe telefòn ki ta bira hòt hòt Luti. Pone ora uno. Ai si. Mi ta ei. Oyente bo ta den airu. Eddy bon tardi. Aki mi ta weten estudiante tur cos tin su pensamiento e mester stop. Un palabra hoy Eddy menciona. Bai television un tiki, e radio of television bai un tiki. Si? Si. Mi no ta de acuerdo masha cu esey, paso semper, ami tempo mi ta bai school pa mi yunan, y ora nos ta drenta juffrouw Uba ta bisa, mayornan haci kico cu boso yunan. Pero si mi a eduke na kas, ora ke sali pafó ke hasi otro, esei ami no tin falta. A uno. Anto esun i dos, mi a kaba tende ku e presidente tin 12 aña kaba. Ki dia nos ta kambia e federashon ei bèk? Pasobra votashon tambe tin ora tin elekshon kada kuater aña. Pero mi no tende nunka ku tin un elekshon direktiva. Anto ora pa nos mira ku kosnan a kambia. Paso tin ku a keda mes un kos de tempo aya. Mester bin ku kosnan nobo tambe. E regla bieunan ku ta hungadónan mes òf e timnan mes ta but'é, nos tin ku ta papia ku tur, anto pone un kos pa bin kos mas serio. Paso awor e mei aya e direktivan ta funshoná masha, despensa ku mi ta bisa. Danki, bon tardi. Mi ta kontestá e parti promé. Danki pa tur e remarkenan, e sugerensianan ku a bin dilanti. Loke mi ta bisa di mayornan, pasobra mi tambe ta un mayor i mi a traha masha hopi ku mucha, masha di tur, bo bisa di tur nashon. Ami ta un hende ku a traha ku mucha, duna instrukshon na muchanan di tur kontinente di mundu, ku mi bisa e kos aki. Anto mi konosé mucha, mi a studia hende fe chikitu, mi a studia. Si di kas bo ta sali korekto, Anto ora bo bai pafoi, bo sa, hepa, e koki ta bunita, su sa ki mayornan a bisa mi no no hasié of mi no sa, anto tin ku bini kas bek. Ki ta pasando hoy en dia, e laatste cuarenta añanan aki, famianan ta kibrá. Famianan ta kibrá, muchanan ta pa loko, ta nan ta hasi i deshasí, i te asta tin nan ku ta bai asina leu na hasi kosnan kontra di nan mayornan. Dus einan e fout ta sinta ku nan bai pafó en bèrdat nan ta topa ku kosnan straño pero si nan ta bon eduká di kas anto nan tin hopi chèns ku nan por nabegá so nan ta bin bèk kas serka mama ku papa kiko mi mester hasi anto ora nan e sobrá mi ta laga na Luti pa kontestá. Bon si si ora ku tin un organisashon demokratiko ku ta kumpli ku su reglanan ta FFB. Kada kuater aña, manes nos reglanan ta bisa tin elekshon. Anto tur hende por pone nan mes kandidato, ku bo tin mandato, dos klub mester duna bo, nan lo bisa outorisashon pa bo bin, anto tur tur kada kuater aña nos tin elekshon. Anto te esei a pasa, anto mi ta kere ku e klubnan ku nan no tabatin konfiansa den direktiva aki, nan lo a bai masha dia, kimente nan lo no a vota pa nan. Anto ora nos a tira pará, no bisa kiko ta bai malu, bin spesifikamente kiko ta bai malu. Pasobra manera mi a bisa, ta e klupnan tin ku bin ku e regla. No, e tin e tin regla kaba, pero pa kambia reglanan, ta e klupnan tin ku bin. Nos, lokual nos a hasi ta fasilitá. I si ora ta mira kuantu selekshon ta bai awor aki, pasobra nos a fasilitá esei. Ántes no tabata por. Awor aki refrinan tur ta bai kurso pasobra nos a fasilita esei. Entrenadornan tur ta bai kurso pasobra nos a nos a fasilita esei. Enton esei ta trabou di FFB. Pero pa FFB no por bai meta den niun club. Sino ora ta FFB ta doi tur club. Kada club ta responsabel pa su kos. Meskos kada hende, kada famia ta responsabel pa nan famia, asina tambe ta. Men di pa nos papia, nos ta papia fasil, pero no mester sa regla, enton mester sa ta kon tin ku biba regla. E ta e ta bon tambe Luti loke bo ta bisa pasobra mi ta bisa. Sa mi ta keda bisa no, e kos aki ta persoonlijk. Si ami personalmente no a lanta ku un disiplina pisá, so ta disiplina tin mi sinta aki nana. Mi ta pensa abiertamente, no ta niun skol, disiplina tin mi sinta aki nana, anto ku e inteligensia ku e Kreador a nami i e abilidatnan ku el a nami i e boluntat di ser mas humilde posibel pa mi yega na hasi tur loke ku mi ta. I mi ta bisa abiertamente, mi a logra tur loke ku mi ta logra. Mi ta sinta aki nana, mi ta sinta dushi, si e klok mi si aki nana a bisa mi si Ernie bo ta bai fecha aki bo ora aki, e mondo ku mi ta bai. Awor rato e mes ta hasta dònde mi dònde bou aki den pa oyentenan sa mi a drenta sompiká dònde bou aki. Kraan mi si ta bisa. Oyente bo ta den airu. Eddie Puntar, Un bia mas Eddie, mi ta bolbe. Bai radio, bai radio. Mi ta bolbe bisa Eddie ku na kas mi piri e yu ei bon ora ke sali kese sinti ke pasobra un ta tur kas ta mesco. Pero hopi bia e mucha bon kria na kas, tur kos e hasi ora e sali for kese sinti ke ami no por yuda. Pero ami si antes mi ta awor ta mucha na hopi sin kuné. No ta sali siña pero si mi por sa pasa malo riba kaya ta manera no ya sa su sa kika wak pero ya me bolbe bisa si tin mayor ku ta dirigi anto mi una bon kria me mira bai robes pa drechi p'esei mi ta bisa el ora nos mester kritika na kas tin kas ka bon tin kas ka bal esei nan por yuda manera el di Ken tin dos famia ku e tin e mama ku e tata. Pero e parti ei no tin tur pa yuda. Anto pio e luna aki ta e luna di muchanan pa nos sa ku nos tin purba pa sigui yuda nan. Danki Ed. Masha masha danki atrobe pa e loke ka wòrdu trese dilanti. Nos tin ku tene kuenta ku desaroyo a kana bai. E tempu ku Eddie Cristian lanta den dje i señora tambe lanta mas promé ku mi, mi ta kere ku e tabata otro pasobra nos tabata hendenan humilde, hendenan respetoso, sumiso tambe, te asta ku e humilde hoy en dia den nos nos himno hopi di nos mes hendenan ku ta papia, ta kritiká, ta humiliá nan mes pasobra e humildes ta aiden, pero pasobra mi ta kere ku nan no ta komprondé ta kiko ta humilde. Humilde ke men ku bo ta kobarde. Humilde ke men ku bo ta laga ko pasa ku bo. No, humilde ta bo ta para firme pa reglanan establesé. Anto esei no tin nada na mundu ku bo kambia, ta bo mes tin ku kambia bo mes. Bo ke drecha mundu kuinsa ku bo mes. Oyendo bo ta Jairo. Eddie un bon tardi. Luti Valentin, un homber cu mi a hunga futbol cune. Tira koprol. Ta bai wi. Ya, masha bunita. Mi ta kere haci pregunta aki si no. Ate ki wi, haci su pregunta. Cuando cu bo tin? Pregunta aki, no, mi kere mi ke haci. Luti, bo sa, mi ke sa, cu serio, di curason. E lusnan ku nan pone na e stadion di playa. E lusnan ei tabata na Boneiru kaba òf nan no tabata na Boneiru? Mi ke pa bo duna mi un kontesta di djei i mi ta puntra pakiko a basha tur, no tur, tur no a wòrdu bashá abou. Un sierto parti a wòrdu bashá abou. Gobièrnu a pone e federashon di futbòl na altura ku e ta bai basha e stadion ei, e disir e edifisio ei abou, pasobra no ta mi ta bisa, pasobra nan tabata bisa ku e kos ei ta peliger pa deporte, pero a yega asina leu ku mi tin un bon brother ku konosé, ku stima deporte, a bisa ku no ta bèrdat. Mi ke pa bo duna un kontesta tokante di stadion i ku si ku stadion ta keda si òf no. Dikon? Paso mi sodó tambe ta na e stadion. Mister Danki, contesta. Sí, mi gustosamente mi ta contesta bo. Wak, laat mi cuminsa, mi ta presidente di federacion di futbol. Mi statuto ta duna mi kiko mi por hasi. Stadion no ta di mi, stadion ta di gobièrnu. Anto ta gobièrnu ta disidí kiko nan ta hasi ku e stadion. Ami no por bai bisa nan hasi tal i tal ku e stadion, pasobra ta di mi. Anto es mas, den mi statuto mi no mi no tin stadion. Den stadion mi tin mi ta ei pa organisá futbòl. Esei mi ta ei, kimendi ku. Tin lus nobo of lus bieu, esei ta lokual ku nos por tene ki nos ta deseá, meskos ku alke ibi tambe ta deseá di tin e stadion, nos tambe ta deseá di tin e, pero pero nos no por imponé pasobra un ta mi mi tin e outoridat ei, mi outoridat ta ora mi bai bisa tene ki bo outoridat ta organisá futbòl, ta esei ta bo tarea, nada mas. Ke men di te asta na dia nos a e vèlt nobonan a bin ku ATC mi ta kòrda ku nos a traha un plan stratégiko anto nos a present'é na KVB anto ku Ministerio di VWS. Anto a base di esei nan a bin wak anto nan a mira ku mayoria di vèltnan aki tabata abrí ònhigiénis ta na den tempu di covid nan promé. Anto ora nan a disidí tene ki ku nan ta bai drecha vèltnan. Te men di a base di lokual nos pero esei tabata lokual nos por a hasi pa drecha vèlt ta ministerio di VWS ku gobièrnu. Te men di ta nan ta don e tereno ku esun ku ke drecha. Anto na momento ku nan a drech'é ta kòrda nan a bin pidi pa nos ban te men pa kuid'é pa nos bira beheerder. Mi ta kòrda un bon amigu di ami di tene ki wak bo statutonan. Ki dia bo ta den e vèlt pa bo bai beheer vèlt. Anto nan tin rason. Ke men di ora pa nos por hasié no mester a lanta for di FFV a kalkende un otro organisashon ku ta bai pa kuida e vèltnan. Pasobra FFV no por hasié. FFV su su statuto ta bisa bo ta kiko por hasi. Ta kada kos tin nan statuto kiko bo por hasi. Mi di dikon mi no por hasi. Si, mi no por hasi ku mi i mi mi no por kontestá bo bo ta na adrès robes. Bai gobièrnu puntra nan kiko a pasa, pakiko nan a bash'é bou, anto nan por kontestá bo. Mi ta kere ku e splikashon, Evi e splikashon aki i ami tambe lo verwijs pa mesun kaminda pasobra no lubidá mi tambe konosé un par di regla ku kos ei. Dus nos nos sa ku nos tin ku biba ku regla shona, nos mester biba. Te hasta hulandes nan a bis'é masha bueno, men hoort het wet te kennen. Nos mester konosé regla. Oyendo bo ta Jairo? Bon tardi señor Eddy, bon tardi mi kompatriota. Luti, Mi ke hasi un Luti un pregunta pasobra ora ku nos ta papia di futbòl. Awor mi ke hasi Luti e pregunta aki, Na aña kuantu ku Luti ta kòrda ku e wega di futbòl via FIFA a kuinsa, ke men e Kopa Mundial a kuinsa, ke ta kòrda na aña kuantu? Anto si e ta kòrda e promé ekipo di e region di Caribe Latino anto la pone asina pero bastante Caribe e prome ekipo pa yega participa na un wega di futbol e pa Copa Mundial pero nunca mas e ekipo no aparece pa bay ya den contienda pa Mundial un biaha so la bay anto e bay nunca mas cu luti ta corda cua pais esai anto Cu lo di ta corda e fecha cu Mundial a cuinsa. Pasa felicita. Bon, boy, entende, mi por contesta bo e fecha cu Mundial a cuinsa, e prome Mundial, esey e copa tabata yama Jules Rimet tambe ta un frances cu a purba organisa, despues nan ta tin e weganan Olimpico, Uruguay tabata e campeon di weganan Olimpico, E ta un di e mihó team den e momento ei tambe, anto nan a traha un stadion ayina nan, stadion Centenario aya na Uruguay, anto aide na aña 30 nan a hunga e promé mundial, anto aina nan tambe bo bisa Uruguay a gana di Argentina kaminda ku nan a bira e promé kampion mundial ku tabata tin. Anto segun mi bo ta un tiki kiboká mi ta kere pasobra mi tambe ta tin un momento ku mi tambe a pensa nos ta tin un team di Kòrsou ku a bai mi ta sa ku ta pre olimpiada mi ta kere ku mi sa si Egilio Hato nan aki ku Dagadan Jansen nan aki tur hende nan a bai den e kos pero ami no tin hopi informashon si tin ayfo tin hende ku tin mas informashon di esei nan por i tabata nan a bisa West Indies. West Indies tambe nan a bisa pero eikel ku nan ta kemen Oost India ku tambe yega e partisipá segun mi si esei si a partisipá den un pre mundial of algo por estilo pero. Si na leu mi por duna bo informashon mi ta kere luti tambe lo por duna bo algu di esei o. No, esei tambe ta mes kos ku mi tampoco no ta na altura ta kua team a bai prome, pero ta kos ku bo por google anto bo ta mira ta kua Si. Bo por Sigur google sigur. Haiti? Sigur mi tambe ta Haiti, mi no sa sigur si. Si. Nos bo tin hende na liña of si? Ey Eddy, segun ami ta Haiti. Mi tambe por ta si, si. E prome team di nos lado ka bai ka bai kos ta Haiti? Ka bai mundial. Si. No, pasobra segun ami e ta papia di e ta e ta bruha den laga bisa olimpiada i mundial. Anto nos ta tin un team ka bai olimpiada tambe. Dus e ta e ta bon tambe pero e lo ta bon pa nos tur buska e manera lo ta bisa nan bai riba Google tin di kon moderno nan ta haña tur informashon. Hopi bon shunao e telefon ki ta red hot e ke ta kuminsa saka un mei kaba bo ta den aire oyente. Eddie y Luti oyentenan Eddie bo ta tene bon diesnuebe treinta prome mundial ta cuensa e do equiponan bo papia den ta sine ta anto mi amigo cu ta caba yama un rate el a bisa ta Haiti Haiti ta e prome equipo cu a participa mundial y nunca bay bay tampoco. E ta korekto. Masha masha danki boy, hopi danki p'e informashon ta. Asina nos ta mira ora ku nos tin bon informashon so nan kòrda kompartí nan, kòrda kompartí, no wanta nan atras laga e hendenan kere bini ku kosnan inserio. Si nos tin bon informashon kompartí nan, pero promé ke esei veriguá nan di tur banda si hasi informashonnan ku kos. Ya awendia nos tin kon moderno manera Luti kaba di bisa ami yama ku no mi no traha ku nan asina pero por google por bai riba ken por bien kos. Sí, sí, ta bo ta bai riba dje, bo ta wak ora ta kua tin representante di Concacaf. So e tempo a bira moderno, ke men di ku ta Concacaf ta representa e tim di Caribe, Centro America i Norte America. Ke den region aki por ta ku ta, kasi sigur lo ta Haiti, pasobra mi ta kòrda ku Haiti ta un di e paisnan, ta Haiti ku Trinidad mi ta kòrda ta nan ta esunnan ku nan lo bisa ka promé ka bai den den mundial I un kos tambe, segun mi ta Haiti tambe ta promé un di ekiponan un pais ku a partisipá ku bots bobsled mi ker sa den den un tipo di den un olimpiada mi ker sa Haiti. Haiti semper tabata tin su kosnan hopi bon. Despues en Trinidad y Tobago tambe ta hopi bon tambe den nos regio. Sigur sigur di parti Caribe aki nos ta tene. Y oyentesnan, cuadra bon e presidente ta aki den bin cu preguntanan al caso y dirigi riba nos futbol aki na Boneiru. Bon? Oyente bo ta den airu? Sí, bon tardi. Tende, awe, awe ta bon chens pa Deki Yanga bin, ora bin, Luti me den, den na radio awe, awe Deki mester bin su preguntanan. No ora ku Luti tei. Anto ibi dame ta, awe Luti tei mester papia kos ora ku Luti tei. Ok, danki. Deki bin den aire awo aki pa hasi Luti pregunta. No, e ta e ta korekto, nos ta nos ta apresiá tòg bo kosa, pasobra mi a bisa manera e programa kuminsá mi di the man himself mes aki den awe, bini ku e preguntanan ku hopi bia nos tin awor. Te ki den nan, tuma e kurashi, puntr'el. Oyente bo ta den airu. Eddy bon tardi, tur kos bon, danki pa a tuma mi yamada, mi a bel ocho bia, pero mi ta kere ku e asuntu di stadion ei pa mi ta sumamente importante, ta ku Yonchi Dòtterlina. Ami ta kere ku a basha stadion abou, e ta un voldongen feit, ku nan ta bisa na holandes, ta un echo, e ta basha abou i no mester kuminsá pensa ku mente di hende i no mas sigui pensa manera kakalaka. Ku e ta basha abou, ku hende mester buska un opshon mas mihó pa stadion, pero nos no por kere ku Boneiru ta Hulanda ku mester pone un stadion mei mei den stad. E e ta bai mas no. Nos bo ta kohe trai montaña. Ki Luti ta pensa esei? Tin un kaminda trai montaña kaminda tin bola esei, tin espasio pa parkeerplaats, e ta mei mei di Boneiru. Kende mitá Rincon, mitá un playa. Kende bo ta bai bisa bo ta skohe Rincon ni playa, e ta net mei mei. Ki boso ta pensa di pone stadion einan? Mi ta kere ku e gobièrnu nobo ku a sinta aki Mester cuminsa pensa cu mente y no pensa e pensamento emocional di cacalaca cu paso no lanta un dos tres bloki ey na e coe mester keda e coe mester kita fe djey. Playa mester bira un caminda cu ta haña stadsuitbreiding, ampliacion di ciudad di Boneiru. Mira con chiki playa ta no, e no tin nada mas den dje, no tin caminda pa bay niun caminda. Un tin parkeerplaats pa bo paga tampoco. Plus di banda bo por cana, plus mester usa e terenonan ey, gobierno mester yega na acuerdo cu. Fundashon pa duna hendenan ku tin kas den playa ei saka nan laga nan bai biba den barionan, hasi e kapital di Boneiru kapital di Boneiru. Ki Luti ta pensa di esei? Ke ta pensa di futuro di Boneiru pa ku deporte, pa ku stadion? Pasobra ku di but'é na vèlt Rudy Buzer tampoko no ta bon. But'é ko'i mei mei kaminda tin espasio pa amplia pa hasi tuko. Nos por kore kabai, nos por kore buriku, tur kos entra na kwen tin espasio. Laga mi sa. Ok, e prome pida ku a bin kuné mi ta kontestá bo, despues Luti lo sigui brai uit riba e otronan. E parti di tras di montaña ei, mi ta spera ku awor ki Rudy Jacobs por ta studia skuchando. Ami ta aki nan pa trese e programa aki, enton mi ta bai contesta bo eso. Nos ta tin otro un bon amigo, ta tres nos tabata ta, pero e amigo ta hunto cu nos mas, su nomber ta Bill Frans, defunto Bill Frans, un bon brother di nos. Nos a bai tras e montaña na aña sesenta y pico, na mi kere 64 na bini ariba. Nos a traha un plan, mi sa cu Rudy lo por tin cu, pero mi tin den mi mente si, pa nos a traha un. Sport, laga pensa un tereno di sport einan. Lo ta tin tereno di futbol, atletismo y beisbol. Nos ta su e tereno ta egal caba su te vliegveld bieu ta ta ainda nan. E lugar ta ideal pa ami te ainda e ta ideal pero mi por bay den e tempo moderno cu e bisa cu ta ainda mester bini si of no. Esey ta e su nobonan bo ki tin cu bay tuma decisionnan cu ta posibel si of no cu tur e cosnan. Dus esey mi por contesta bo. Pero a bin un Boneriaanse Sportfederatie despues di aina a so nos a presente ante gobierno. Pero nan dico no no, ta bin Boneriaanse Sportfederatie enton nan lo bai wak kico cu kico lo son. Despues nan a bini cu e plan pa traha e stadion aina. Pasobra eigenlijk e stadion, ta stadion e koe ta un tereno di bala e ta ta habri mi mes a kòrda mi a para na na waya wak e keta parti noord cu cosnan. Y despues cu ayudo berdad di hendenan ta a lanta cuminsa lanta cura y cosas de esaki. Pero sobra cosanan Luti lo contesta. Ok, Yonchi, bo tin razon ke men di den stad, ta stad ta mester keda un ta un lugar na bala. Pero pa fi trae montaña no, nos tabata, pesai nos tabata bringa pa nos bira miembro di FIFA, paso un de prome proyectonan ora bo bira miembro di FIFA, bo tin ku bin un proyecto, un de exigencianan di FIFA ta ku mester tin un stadion, laga nos bisa FIFA proof, ke men di ku e mester ta kuadra ku reglanan di FIFA. Anto esei tabata nos plan ku nos a. Papia kaho gobierno pa nos a trae montaña ei, anto einan nos lo bai construi un stadion ke ben di segun e reglanan di FIFA, pasobra eseinan ta financia, nan tin nan ta financia bo den un regio di kuater aña, pero e prome kos ku bo mester hasi ta traha un stadion na nan balornan, si anto esei tabata nos plan ke men di pero Jammer ku nos no a bira meme FIFA, so ku nos ta meme FIFA lo bo mira ku lo tabata tin prome piedra prome kaba pa nos traha e stadion einan pasobra Berdad ta, stad ta stad. Stad no ta cambia una bala. Oyente bo ta den airu. Sí, tambe mi, mi ke pa Luti splica mi e asunto di FIFA cu e sistema cu nos tin aki na Boneiru cu ta yama e su organisacion di organisa wega di bala. Wak, nos ta e ta papia di FIFA cu FIFA ta financia stadion. Awor. E ekiponan aki di e selekshonnan, bo a menshoná tin un selekshonnan ku ta partisipá awor, awor ki mes tin un selekshon nan ta yam'é den Q-Kiko loke sea. Awor dikon e selekshon aki di Boneiru no por bai hay un partisipashon den Concacaf? Pasobra e dor di e ta papia di FIFA, pasobra ta FIFA ta organisá tur e konan mundial aki di di Kopa Mundial, awor e ta bisa FIFA ta finansiá e por finansiá. stadion pa nos. Awor no tin e posibilidad tambe cu ya un dia Bonaire por haya e chens pa bay Concacaf te yega Mundial cu cu esey ta posibel cu of cu e e e posibilidad ta ey esey mi ke punta Ludi. Bon, sigur. Wak, Laga mi kisa FIFA ta e e organisashon madre di futbòl. Bou di FIFA tin e diferente konfederashonnan. Tin e konfederashon di Afrika, tin di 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 Europa ku ta UEFA, tin di Asia, tin di anto di Karibe ta Concacaf ta miembro di FIFA. Ke men di komo konfederashon di Concacaf. Ta p'esei ora tin mundial nan ta bisa tin representante di Comebol, tantu ekipo di Concacaf, tantu ekipo di Afrika, di Asia ku di Europa. Ta nan ta. Forma huntu, anto nan ta bisa cuanto team, Concacaf ta dos of tres team por a participa, Comebol ta cuater, UEFA ta tanto, anto esey ta FIFA. Ke men di anto nos di Boneiru nos ta miembro di CFU cu ta Caribbean Football Unit, Anto ku Concacaf. Ta p'esei mes nos por tuma parti na tur torneo di CFU ku di Concacaf. Pero di FIFA nos no por pasobra nos no ta miembro di FIFA. Kòrsou, Aruba ta miembro di FIFA. Enton nan si nan selekshon por hunga e eliminatorionan pa mundial. Ke men di nos Boneiru nos no por. Te mas leu ku nos por yega Concacaf. Antes ai nos a bringa pa nos por a yega ku nos ta partisipá aki den selekshonnan di Concacaf ku nos por yega te Gold Cup. Gold Cup ta e e kos máksimo di di Concacaf. Oyente bo ta den airu? Oyente. Lo bai? Ok. No, e loke ku Luther splika ke mi ta spera ku e ta komprendibel pa nos tur i sigur pa nos amigu Boy. I ta p'esei nos ta atrobe, mi ta referí na loke Luther bisa i nos tur sa awendia nos tur te hasi mi mes tin telefòn ginanan, pero mi ta bisa boso ku mi ta un baké riba e telefòn, pero palabra ku nan por usa pa papiamentu, baké. Pero loke ta pasa ta no ku nos buska hechi de kosnan ke tin hopi bia mi ta kere ku nos lo ta mas sirbi, ku nos tin konosementu di lokenan ku nos ta laga bisa papia ku otro òf puntra otro òf trese dilanti. Pasobra hopi bia En bes di no trese aklarashon nos ta trese mas brubashon ta manera Giovanna bisa berde un boli wis of ta kiko ta ku hende ku sa kiko ku nei ta no bo ta komprende ta kiko e e ke men ku esei. Anto mi ta spera ku awe te ainda nos tin un tiki chèns mas akinanan un minüt dos minüt mas nos tin akinanan mi ta kere un un pregunta mas nos lo por tuma pa Luti Luti lo por tuma aworki pero sin tin mi ta kere Luti. Sí, Luti. Bon, wak, sí. Mi a yammer ku bèrdat tin poko hende ku ta hasi pregunta. Ku ora ami mi ta higi mi hende, anto no mi ta higi na radio. Nan por pasa na ofisina di FFB, hasi tur sorti pregunta ku nan tin. Pasobra nos te leu ku nos por kontestá, nos ta kontestá. Te leu ku nos no por kontestá tambe nos ta verwijs bo na unda bo tin ku bai buska bo kontesta. Pasobra mi mi por kontestá lokual ku nos tin den nos reglanan i kon si ku mi por papia di dje. Pero otro cos mi no por mane na na bin tambe refri. Wak, nos di FFB no, nos tin un comision di refri. Anto te comision ei ta pone refri, te comision ei ta controla, pasobra na momento cu FFB directiva bay pone refri, nos tin problema hopi serio. Pasobra ta tene ki ora si ta directiva di FFB, mescos cu seleccion. Mi ta FFB, bestuur di FFB ta nombra un head coach, E ta buska su asistentenan, e ta responsabel pa tur loke pasa pa selekshon. Na momento ku un miembro di bestuur bai bisa e head coach ei, Eddy no por ta den selekshon bo tin problema. Pasobra ora ei bo tin ku manda e head coach kas, pasobra e tabata dirigí ora ei. Anto ta asina e ta den tur organisashon, ke men di tur tur kaminda, ke men di mi no por, direktiva di FFB no por mete, lokual nos ta hasi mi ta bolbe bisa nos ta fasilitá, nos ta sòru pa nan bai kurso, nos ta bai pa upgrade nan mes, esei úniko kos ku nos por hasi, pero pa pone si no, ta p'esei nos tin komishon. E ta masha fásil, mi ke seri ke pida ki luti, kaminda mi ta bisa ta mes kon fásil kaminda ku nos tin kas. Mi ku mi señora den nos kas ku nos yunan, anto mi ta permití un dèrdo bin paden mi bisa mi ta kon mi mester hasi kiko, kon mi ke hasi kua. Bo sa, anto e kos ta brua, no ta esei. Bo tin bo mandato ku abo buska, bo tin bo mandato, den e kaso ku bo bisa un kas di famia, pa tur hende komprondé. Paso si den nan kas di famia nan tin un knek chikitu den e kable, anto nan ta komprondé kiko nos ta splikando kinan, kiko Luti ta splikando. Paso So nan ora ku bo tin statuto no, bo tin ku mantene bo na nan e leinan ai den di esei bo tin antene. Mi por ta haña un un statuto pa mi bai run un restaurant anto mi ta lanta un hotel grandi pa mi bai e no ta bai sho nan. Nos ta keda den akinan nan ora pasa bai nos ta spera ku a haña hopi informashon i mi ta kere mañan Dios ke ora ku Renny ta ai Renny lo bini ku un parti ku ta tin di e asunto di bo bisa e skema di Esun di kon yama e kos ku ei softball mi ker sa di ku tin aki nan ku ta drai anto mi ta kere Renny lo bai mas riba djele. Nos tin ora ei mi ta bai over mesora pa e asuntu di Amira. Amira awe ta tin su preparashonnan di kuminda ku ta lasaña, steak di wea, mochi pikudito, balchi di buni i filet. Di piská nan ta bisa dor ki neno mi ta bisa kon manera ta dor ta un piská prohibisho nan. No y nos tin bakiyou tambe mi ta spera cu e koke no bay haci masha daño pero e ta bon pa nos papia berdad si paso ami ta hopi envolvi cu e parti di aca bisa di cu e piskeria aki y mi sa tambe cu cua pisca tin regla aca trobe regla paso a reclama masha riba e con aki pero ta reglanan ta nos por cambia nan bon danki te mañan cu Dios ke. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra ku kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Yama Peters Distribution Bonaire na 717 64 46. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na 5 20 43 06. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5 D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo di mainta for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba di yega. No lubida cu Ford Rangers tambe tin e caya domina. Y no papia mes di e Ford Ranger rond Boneiru. Bo pasa bo ta mir'e nechi pick-up aki Ranger. Y Mitsubishi Eclipse ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba careteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda cu fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil. Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tèn super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di bei. Valentina, bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, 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 nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven deks, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di 12 nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na 782 1586. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22 78. Union Mini Market! Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mesa! Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa ambe babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku Jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kantu di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta sali bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta sali bra bra vrum vrum. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABB, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Calle Industria 12, telefon shete diesshete 89 22, email info at rocargo dot com. Black Friday na Bonaire Superstore e ta on Pa pueblo di Boneiru, pa grandi hasta yong Loko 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 nan ta rei di deskuento Tur bo deseonan di kompra san tin por shento Black Friday day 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 Bonaire Superstore ta rei di deskuento Black Friday day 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 Na Bonaire Superstore bo ta sali kontento Black Friday di Bonaire Superstore dia 24 di novèmber 2023 Sinku ora i meinta te ku ocho or di anochi. Special riba airco, television, stof, paña, sapato, cortina y hopi mas. Casi tur cos tin por ciento riba dje. Pasa pone su pastor caminda bou di un solo dak bo ta haya mucho mas hopi cos Black cu Friday hopi cos. day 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 na Bonaire Superstore bo ta sali contento. Black Friday day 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 day. Mi ta on, mi ta bai vota. Riba djarason 22 di novèmber tin elekshon pa Tweede Kamer. Tweede Kamer ta representá abo tambe komo habitante di Boneiru. Dor di vota bo ta yuda determiná kua partido polítiko lo ta den Tweede Kamer pa e próksimo kuater aña. Bo tin diesocho aña òf mas i bo tin nashonalidat hulandes? Bai vota! Kada voto ta konta! Mas informashon chèk rijksdienstcn.com slash elekshon pa Tweede Kamer. Onze planeet heeft jouw hulp nodig. Help je mee? Kies 22 november Partij voor de Dieren. En keer het tij voor mens, dier, natuur en milieu. Di seis te ku 30 di novèmber bo por pasa angua kontra korona sin sita den bario. Pa mas informashon tokante orario i e lugá pa pasa angua, wak na www.bonairegov.com. Bo ta drumí na kama i no por sali pa pasa angua kontra korona? Yama e number grátis sero ocho shen sero ocho shen pa traha un sita pa pasa angua na kas. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chip e tur kaminda. No tin no di cash, bo tin ku chip e. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djarason ocho di november. Awe nos ta parti siman na dos. Ayer nos a papia di derecho di mucha, awe nos tin e otro banda di e ciclo di bida caminda nos tin nos representantenan di hende grandi cu nos ta combersa cu nan riba nan organisacion. pero tambe nan actividadnan cu nan ke trece pa loke ta trata esnan cu nan ta representa. Aki rato nos lo tende mas di dje. Seca mi sinta mi dilanti, mi ta laga nan mes introduci nan mes. Helga Ellis. Helga Ellis, ban di dje. Emmanuel Libir. Y pega cu mi. Ewald Abdul. Ewald Abdul. Bosnan, mi cuminsa cu e secretaria cu ta Helen. Helga. Helga, perdon, sorry. Helga, Helen de ruman. Helen de tanta. Es un cabel loco. A mi yama asina. E ta bon ya, amigo? E ta bon bisa asina? Su cabel loco? A mi ta asina mi ta papia. Cabel loco no, punches of the ear. Ah, punches of the ear. Eh, ken e grupo aki ta? Grupo Gracioso Uní Mi Kibuko ta un grupo ku a lanta eigenlijk di. Ale Mike mas cerca bo, si. Dispensa. Si. E ta bon asina? Grupo Gracioso. Wak, tu Mike ta sinti ayer a parse ta tin un ta sinti. Aha. Ja, e club aki a lanta eigenlijk ku idea di Elvio Cecilia na diesnuebe nobenta. El a bin ku e idea. Anto el a trese seke direktiva di Sentro di Bario Nikiboko. Anto asina Sentro di Bario Nikiboko e direktiva a aserká señora Thelma de Palm. Anto abo bisa asina e kos a kuminsá. Paula ku Rosa Julia Leoneta pa yud'é pa buska bisiñanan Nikiboko ei mes pa lanta un grupo. Anto ya, asina nan a kuminsá eigenlijk e grupo, Grupo Gracioso. Despues di tempu el a krese, nan a nan a lanta un otro, Gracioso Uní. Anto asina despues di tempu atrobe nan a forma e gruponan huntu, el a bira Grupo Gracioso Uní Nikiboko. Dus esei esei ki ta e nomber awor. Awor ki ofisial. Sí, Oké. sí. Oké, keda asina el a krese. Asina el a krese. Oké. Sí. Telma no ta ei mas, e defuntu un presidente a tum'é. Sí, un presidente a tum'é over ta señor Ewald Abdul ku. E ta mas mihó pa mi dirigí mi na dje. Ku ki meta e ten? Oyentesnan, bon tardi. Bon, aki mi a tuma e koki over debí ku mi mama defuntu, mi ruman muhé defuntu, Elsa, i mi señora a aserká mi despues ku Thelma en paz descansa de Palm a beso a retirá na aña 2012 dor ku mi ta traha den Fundashon Dieta pa Konsumidó. Nan ta mira kon ku bai den mi ta dediká atenshon pa e konsumidó boneriano. Nan a disidí di aserká mi den ku nan desde ke mi tin mi trabou i den e kaso aki mi tin ku bai pens'é pasobra si mi bini mes ta pa un aña, mas tardá dos aña. Pero m'a buta mi kondishon tambe, m'a buta mi kondishon pasobra e ta un trabou boluntario, anto debí ku mi mama defuntu i mi ruman muhé tambe a hasi un yamada riba mi huntu ku mi señora pa e bin yuda nan. Mi di ku nan mi mester un splikashon ken ku ken aktualmente ta den direktiva, toevallig durante ku Thelma tabata presidí e Grupo Gracioso Uní César Presley di Kiboko. Tabata tin Shirley Emerenciana de Palm Imilda. tabata forma parti tambe komo tesorero huntu ku Thelma. Anto mi a aserká Shirley Emerenciana pa e puntr'é ku si e ta interesá bou di presidente pa e sigui fungi pa wèrk nos in. De ke se trata? Kon ku bai bin, ora bo ta atendé ku hende grandi, bo mester tin strategia, bo mester sa kon pa papia ku nan, paso bo mes sa un dado momento nan ta subi kabai masha lihe mes, anto Ablief? Esei mi no por bisa, pero ta dependé di kada hende su karakter, dependé kon bo kom over serka nan. Podisé abo ta pensa pa papia bon, pero a resultá ku el a kai den mal Tera. tera serka nan. Dus ami a siña hopi for di nan. Anto mi por bisa ku e grupo ora ku Shirley bisa mi e ta dispuesto pa keda, pero e lo no keda hopi tempu. Pero kon ku bai bin Shirley a keda den e direktiva e ora ei. M'a bisa nan tene ki mi ke haña un konfirmashon. Di tur e memonan si nan ta bai di akuerdo pa e bira presidente. Kon ku bai bin nan a traha un karta kaminda ku nan tur a firma i a bisa lo ta bon pa mi bin yuda ma bo ta komo kondishon dos aña. Ora ku a yega e dos aña ei e mesun hendenan ku a hasi preshon riba mi a bisa mi Abdul Wak si bo ke bai dos aña mas. Kon ku bai bin, durante ku mi a sinti dos aña, tabata tin Claudette Tomakasé komo sekretario, anto tabata tin Shirley Venenciano de Palm komo tesorero. Anto mi por bisa ku nos a traha bon ku otro i durante di nos periodo, Den e dos aña ku ta tin ei, ta kuenta di kada siman tabata tin un enkuentro ku ta tuma lugá den buurtcentrum Nikiboko. Kada hende ta paga un kontribushon e tempu, si mi no ta kibuká, ta sinku florin pa luna òf ta sinku dòler pa luna, sòri, pasobra ya den e tempu ei nos a bira dòler, ta sinku dòler. Anto esei tabata e kontribushonnan kaminda ku ta tin rekreashon. Dus un siman nos ta den e edifisio, nan ta hunga bon kuné, nos ta trese hendenan di Rode Kruis pa bin ku e nan preshon, alabes kontrolá nan suku, nan ta ta hasi nan nos a siña nan pa kanta e himno di Boneiru promé ku nos kuminsá ku nos enkuentronan. A siña nan a buta e himnonan tantu di Boneiru i di Kòrsou i di Ruba riba un papel pa nan siñ'é, paso mi intenshon komo presidente tabata ta pa hiba e hendenan aki pa fo'i Boneiru tambe. Anto mi tin ku bisa ku hopi komersiante na Boneiru a koperá ku e grandenan aki i un dado momento mi a hiba nan. Salt Company pa nan bai wak kon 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 awa ta verdamp bira salu nan a duna nos un splikashon na unda e salu ta bai barko ta usa e salu paki nan ta usa e salu nos a hiba nan Rincon pa wak kon nan ta traha likeur ku bibida Destileria na e kadushi. Pero ki ta e motibu ku awe e manera ki ta sintá komo presidente, debí ku e manera ki tabata Pero partisipá. Guarda, bo a pasa kuater aña, despues di kuater aña bo a ba? Ablief? No. Ainda ta, ainda bo a ba? Dos aña. Ainda falta, Despues. falta pa bisa ku nos ta bai afó ku nan. Ta resultá ku di 2013 te ku 2022 m'a keda ku ta ocho aña. Nuebe? No, 2013 pa 2020, si, nuebe. Nuebe aña. En de skol si tabata. Bon, pero konforme bo ta bira grandi, e No, mente pero ta fe bai. 2015 e ofisial. E ta ofisial, si, bo komprende. Awor, loke mi por bisa ku na momento ku Shirley tambe a bin retirá pasobra el a bisa ku e ta keda tantu pa yuda nos. Kon ku bai bin tabata duna relato finansiero di entrada ku ta tin, gastunan ka hasi, kuantu bon kuné a tene, numa ròp. I e ora ei mas un yamada riba Helga Ellis, mi di kuné tene ki mi mester di bo koperashon komo sekretario. Pasobra si bo no bai, anto sorry, lo mi tin ku desapuntá hendenan ku mi no ta keda. El a disidí, anto foi 2015, e ta huntu ku ami ku Claudette Domacassé den e direktiva. Anto e por papia hopi mas despues di 2015 pasobra e sa, pero mi ke trese dilanti mi amigu Libier aki. Tabata e maner ku ora ku e ta kore pa hachi Felix, anto di mes mi ta puntr'é tene ki kon ku bai mi bo ta un hòmber di ranchero ki ku kore bin ku bo gitara den bus, anto ora nos ta bai Slavenhuisje bai wak e kai katibunan nos ta. Trip rond, nos ta bai Fontein, nos ta bai Lac, dus kon ku bai bin hopi kaminda nos tabata bai ku e hendenan aki. Dus Anto e ta entretene nan ora ku ami a pensa ku mi ta bai mi di Susé ken lo mi por aserká pasobra mi di no mi ta bai serka Libir pasobra ya Libir konosé e hendenan aki kaba e ta kore den bus te ta shafùr te ta toka kon ku bai bin esei ta un di e motibunan. Como bai seca dje, mi ta gaña bo, el a bisa mi, bo sa, e koki ta bai bira, e ta bai bira poco dificil pa mi pasobra mi tin yen compromiso, mi di cu Nelly, bir bai wak, si e no ta cumini bo, bo ta bisa nan cu bo no ta continua como presidente, ta busca otro hende, pero con cu bai bin. Mi kier sa el a cumpli un aña caba den e directiva actual, pero mi por bisa nochi durante di mi periodo di ocho aña m'a e bene na aki Corsou cerca Jan Yancy Christian. Jan te na West. West Yancy Christian. Jan Christian. Nos a bishita grupo di Noord cu ta e grupo di grandinan di Aruba. Nos a ricibi nan aki. na Boneiru, nan a keda un wikènt. Nos a tur ku nan riba Boneiru. Ta p'esei mi bisa bo ku e trabou aki e ta boluntariamente. Anto mi tin ku bisa tambe ku bo tin e konsulto, e sentral, e sentral mes di grandinan di Boneiru, su nòmber ta Fundashon Konsulto pa Grandinan di Boneiru di kual Orlando Meyer ta e presidente. Anto mi por bisa un be pa dos be pa aña e e direktiva di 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 E konsulta ei. di konsulta ei ta reuní ku nos pa sondia opinion kiko kiko bosnan lo tin mester pa e grandenan, kiko ta e rekreashon ku nos mester, nos a trese dilanti ku mester di outo kaminda ku un hende ku ta den un ròlstul Por drenta fásil. por subi via di e kon ku bai bin nos haña koperashon di nan. I mi por bisa ku grasias a Dios a bin un un temporada ku nos a para tur aktividat ta ora ku corona dal aden den desèmber 2019 bai 21 bai 20 ku 21 te ku mart di 21 mi por bisa ku E actividadnan len pasobra nos mester tene distancia di dos meter y tosa den anto nos di no mane bo ta grandi ta pio pa bo e malesa mas lihe anto mi por bisa cu ami durante cu mi a dirigi e organisacion aki mi por bisa nos a tin nos ups and downnan den dje. Pero poko poko mi ta bisa bo, bo ta kustumá ku hende nai. Anto nos ta ta organisá manera Valentine's Day, nos ta bai kome na Flamengo Beach. Nos tabata saka mama i tata di aña durante Moederdag ta saka e mama di aña den grupo. Dia di Vaderdag ta saka e tata di aña. I asina ki nan ta taña un premio. di fundashon di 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 E grupo. di e grupo pero mi por bisa nos a pasa hopi tempu contento anto te hasta nan a duna nos un certificado ora nos a retira aña pasa y mi a pasa e batuto pa señor Emanuel Libir dus te cu mi yu muhe awor aki aunke mi ta contento Ku mirando ku e grupo ta birando dia pa dia mas grandi, anto nan tin un flamante Iron Woman huntu ku nan ku ta Iris Semeleer, ku tambe ta duna su kontribushon den Grupo Gracioso 60 Plus Nicky Boko. I mi ta deseá nan éksito, forsa. i pasenshi i prinsipalmente presidente Liber. Esei ta bai se acabó. Bo ta tuma un organisacion over, bo no sa kiko ta ainda, natural bo bo a experiencia nan den e tournan. Kiko bo a pone bo dilanti pa haci? Bon, Si. Si. Manera mi a bisa Ewald, e prome ke ta aprocha mi ta bai wak. E sondia. Si, si, mi ta e sondia wak kita kiko. Anto, bon, semper mi bida mi a gusta hasi ku boluntario, si, si, pero semper tras di scherm. Mi no ta, mi ta un hende. Den publisidat. Si, mi ta un hende, mi ta musiko tur e tempo, pero. Pa mi un hende ku a mi bin dilanti, bo no ta haña mai fásil. Si, tin ora si mi si mi por skonde, mi ta skonde, pero si, pero ya, pero tin otro bia bon por, ta ta ora mi ta haña mi ke grupo, toka ku grupo, mi no por skonde. No, korekto. Ora nos bisa wèl, ma sonja nos ta bai anto mi por bisa ku mi no ta feel sorry ku ma ma tuma, si, ma tuma over. Mi tin un directiva hopi hopi Activo? Activo si, hopi hopi anto cu tin bia hasta mi ta bisa cu nan ta cansa mi demasiado. Ok. Si, pasobra eh anto mi tin wende awor aki mas un excepcion pasobra normal tur hende sa djedosor pa cuator. Bo ta drumi? Eh bon ko, bo a wende anochi. Bo a come caba di? Mañan mi ta come. Bo kai radio pa nos. Mañan mi ta come mitad 12. Ke mas si mi come mitad 12. Ora Helga yama mi, mi ta na caminda mi sala pone cuminda para un rato. Pa mi yuda si bai con nan for di auto. Pa mi Bo ta aki. Si. Bo ta aki. Pero ora ami ta bisa cu mi no ta feel sorry. Pero bo pone un meta ki abo ke hasi den e temporada ku bo ta, bo ke sigui na trabaho ku loke igual ta tin di di aktividatnan, pero bo bo a pone un mes bisa mi ke hasi un kos extra pa nan? Bo sa eigenlijk ainda no. No. So te te ainda mi ta mi ta sondeando, mi ta mayoria bia mi ta mi ta bai ku e koriente, nos bisa di Helga ku señora Raimunda ku ta un señora tur e grandi, ken no konoce Raimunda na Boneiru? Si, Raimunda ta Top tambe. Top, si. Mi ta mi ta bisa mi mihó direktiva mi no por haña ke dos persona aki. Mi tin Pero bo dirigí un grupo ku bo sa ku bo por konta ku nan. Si, si, si. Nos ta, si. Nos ta. Tur hende ta cumpli cu nan trabou cu nan haci. Correcto, si. Esey ta importante. Si, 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 si. E trabou ta cay riba lomo di un so. Si, juist. Anto, ta manera ey Walter Silando ami a bini un par miembro nobo den, anto nos a bira pa una bes nan a bin gaya ayuda, nos a hak nan mesora, tene hinca nan, hinca nan den directivo. A bisa no, bo a bini awor ke bo no ta bay mas. Ok. Ke men enan cu ta den caso cu ta Iris. Nos tin Poppy, Poppy Martinez. Ok. Si. Geraldine. Geraldine, Geraldine. Mercera. Mercera. Si, si. Ok. Ke be no, una bes ba bini. Bon, trabou tin. Si, si. Pone mano na obra. Ke men mi ta bisa wan, mi ta contento di e directiva ta goza. Si, si, correcto, pasobra. Helga, bo ta grandi. No, mi ta grandi, Con, 55 aña. Sí, con dushi ta pa como hoben ta mei mei di hende grandi y ta duna bo contribucion na nan. Hopi dushi. Mi haci cu amor. Y awor aki ta casi ocho aña caba. Sí, bo ta haci e tempo di cuarenta y siete aña. Ya bo a conta liye, no? Sí, hopi liye. A mi mes mester la traca. Sí, No, pero sí. pa un hoben Mei mei di hende grandinan, generation, generacion, otro, otro pensamentu, etcetera. Sí, sí. Ami, no, ami por gaña. Ami a hacié cu amor, anto bra paso mi ta bisa ya, ta yega un dia cu mi tambe ta yega e Lógico, sí. edad ei. Lógico. Pero e Grupo Gracioso mi no por gaña, ta un grupo cu eigenlijk den cuminsamento di april di aña aki, nos a dicidi cu bon, nos tin haci un cos grandi, nos ta bay organisa un knockout di dominó. pa crea fondo pa e club. Pasobra e club a depende di e diesinco dollar di contribucion so cu e miembronan ta duna pa luna. El a bira diesinco? El a bira diesinco, Bo sa si. indexere? Si, el a bira, si. El a bira 57 cada dos siman. Ok. Si, enton di esey ya nan tin come, nan tin bebe, anto di esey ey tambe eigenlijk nos tin cu haci algo leuk cu nan. Nos a hasi Moederdag, nos a selebrá Pasku di Resurakshon, nos a selebrá Pasku mes. Ke men diferente kos, mama di aña, tata di aña. Anto ya, esei no ta yega. Ke men hopi bia nos miembronan mes ta Tin dar saka bei. finansa Ta ku. ta si, anto mi ta haña ya komo un miembronan ku ta gana un penshun ku ta kasi nada, e ta e E ta pisa. Si, ami ta haña duele, no? Ante ora nos a cuminsa cu e regla tur e cosnan pa organisa e knockout, pero ya dor cu un miembro cu ta toevallig mi mama bira hopi malo, nos a Want'e un rato. Nos a want'e un rato. Anto e tabata september, anto awor aki nos ta haci'e pa twaalf november cu ta djadomingo aki. Ah, djadomingo awor, ok. Si, si. Dus nos a sigui traha riba dje, danki Dios nos a haña hopi sponsor ku a yuda nos hopi bon, pero ya nunca ta basta paso hopi sponsor ku a duna a duna mane bijvoorbeeld huur di tent kosnan asina no. Anto ya e knockout di dominó tòg nos a pensa nos a bai bende kuminda, bende bibida pa rekarea fondo pa nan no, pasobra ya otro aña. Abo komo mas hoben ki bo ta mira den e grandinan? Bida ainda vital, nan ke partisipá. Sí, dikon Pasobra hopi bia, no? hopi bia bo ta sinti ku hende grandi ta wòrdu tirá un banda. Sí, El a, el ami a ta wòrdu, nan ta kumpli, wòrdu hopi neglishá. el a Ami ta hasi su haña. trabou, ta bisa si. No, hopi ta Pero wòrdu bo ta neglishá sinti i no nan ta nan bon. ke dun mei? Kon por laga, Sí. kon por laga, nan tin ègt e, nan gusta. Nan gusta, mi no por gaña. Ok, bo tin diferente tema ku nan por duna, bo sosial, nan ta diskutí, bo sa ta trese tema pa nan diskutí. Por un ehèmpel, ku e ora bo a kaba di bisa nan penshon, tabata un penshon hopi abou, a kuminsá ku sinku shen dòler. A yega trese tema bisa tene tene ki nos tin ku lanta bringa pa nos penshon drecha. Ya, danki Dios e ta drecha si, awor ke drecha no. No, awor ke drecha, pero e tipo di tema. Nunka nos no pensa asi. Bo sa ta mas den parti rekreativo. Si, si. E temanan sosial no ta wòrdu diskutí, temanan polítiko por ehempel no ta wòrdu papiá. No, Kon tin ku dirigí e pais aki, no. Pasobra ya semper nos a pone komo meta ku Nos como directiva ta ta organisa mene bijvoorbeeld bon cune, Recreativo. cosnan si, juist pa recrea fondo ya nan mes no tin cu haci hopi cos. Ok, e e pida cu bosan ta envolvi nan, un bia como e igual ta cada siman e ta ta. Awor ke cada dos siman. Nan ta sinti cu nan ta wordo balora awo? Con por laga. Kon pa laga? Esei ta importante Sí, pa hende sigur, sintié ke sigur. tin balor, ke ta konta. Sigur, sigur. No pa hende shushi ta, No, ke no, ta no, konta no, no, mas, no. Esei etcetera. sigur ku no. Ok. No. Bo kere bisa algu? Bisa No, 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 no. Bo kere bisa, bo kere bo duna señal. Pero esei bo ta sinti ku bo ta yena un bashí den nan, nan bida. Sigur, sigur. Anto, i nan ta hopi gradesido. Nan ta hopi gradesido, sigur, sigur. Sí. Anto, mas skucha di igual bo sa kuminsá chikitu i di bo bo sa krese. Kon bo san ta Hasi pa hasi mas hende grandi konsiente den e sentido ku bini huntu ta un parti esensial di nan Hopi bia e tambe miembronan terser mes. fase di Sí, nan bida. sí. Mi ta bisa murimentu pero terser fase ku keda huntu tambe ta yuda hasi nan vital. Sí, sí, hopi miembro mes ta buska un otro pa bin pa join. Mane Ok. ami mes tin ora, mane mi un modo di bisa, si mi topa mi bisiña, mi bisa, ey bisiña, bisiña tin gana di drenta den nos club? Ke men asina, eh. Ok. Anto mi ya, mi suegra tambe, Sí. asina, pero ya, ta depende di nan su nan ke bin. No, Su hopi lógico, hende ta lógico. pensa, 60 plus, no, e ta ku hende bieu. E no ta No. konta bèrdat. Ma komo di? Pasobra nos, nos miembro di mas bieu, ami ta bisa bieu, mas Mas grandi, grandi, sí. ta 90 aña. Ke men e grupo ta zestig plussers. Sí, riba pia. Sí, pero riba pia. Señora Olga Emerenciana. Ah, berda Olga, sí, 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 sí. Sí, mas grandi. Pa chikí ke ta. Sí, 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 sí. No, echt. Chikí Nos a ke na echt, altura. nos a echt pidi pa ya 60 plus nan, bo sa, join, join e clubnan, asina mas fuerte. Anto ya, den directiva tambe tin hende cu no ta zestig plus, toch tambe ta hopi activo, eh, pasobra ya, cu ora bo un trabou boluntario e ta. Oké. Ame traha, Sí. no, Ta pero bani toch, dje bo ta bani haci. dje mi ta, mane e dianan aki cu nos tin e knockout djadumingo aki, tin ora mi a yega trabou, mi a wak mi trabou, no, no, wara laga mi bay haci esun di Y ya, Club Prome. ba cobre. Ke men mi hala mi trabou un banda, pa mi bay haci esun di Club Prome, anto, Oké. e ta, e ta, ya. No, lógico. Si bo tin e koe a mi bisa den bo kurason, bo ta, bo tin ku hasié. No, dikon mi a puntra bo espesífiko komo mas hóben? Pasobra mi ta kere den edukashon di nos komunidat, muchanan hóben tambe mester sa kiko ta ser hende grandi. Nan, pa nan tambe siña. Tambe ta un parti di nan desaroyo kon atendé ku hende grandi. Pasobra hopi biaha nan por ta onbeskòp, tusa antes ku nan. Pero esei ta duna bo tambe E satisfaccion cu mi ta contribui. Bon, awor con grandi bo sa crece awor? Awor aki eigenlijk toevallig laatste a bin un mas acerca, bintiseis. Bintiseis, si. Nos ta bintiseis. Bo sa na un lugar specifico ta reuni? Na centro di bario Nikiboko. Ok. Igual ta bo bo ta gusta bo ta sali for e mundo sindical semper ora bo ta den e mundo ei nos ta busca modo pa ora ta den un organisacion tin cierto bentaha beneficio pa nan. Tin na Boneiru, mi ta pudi si un di Grupo Gracioso, tin beneficionan ku bo ta bisa, hey, lo bo duna konseho, buska e beneficio p'e gran. Mi ta duna un ehèmpel, bula bai Kòrsou, bula bai Aruba ta barat, ta barata. Durante ku mi tabata presidente, Ora bo a puntra nan ku bo ta hasi e grandinan konsiente, ami tabata ta hasi nan prijsbewust dor ku mi tabata den Fundashon Tienda pa Konsumidó, anto mi ta splika nan. Di ku nan boso mester dediká atenshon, skucha radio ora nan ta papia riba prijsnan pa motibu. Tin un makutu básiko, m'a splika nan den e enkuentronan kiko ta un makutu básiko, kiko tin mester ku nan ta yam'é un makutu básiko, kuantu no kore ku bo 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 garoshi anto paso bo mira bo ta fin luna anto bo ta hisa bo Yena di no. kuné bai ku Siente, bai ku un lista mi ta splika nan bai ku un lista wak kumpra lokual ku bo tin mester. I si akaso bo ke kumpra un pasaboka, si ta un ice cream òf noem maar op, bo ta buta, pero wak. Kumpra ku esei lo nesesario promé. Pa bo semper yega, pasobra bo mes sa ku ta mas ku hopi aña kaba e nan ta biba den pobresa, anto mi ta hasi nan konsiente pa e sèn ku nan ta ta haña, wak kon nan por us'é mas mihó. Entre otro e kontribushon ku nan ta paga riba kada enkuentro ku ta tin. Nan ta haña koi kome, nan ta haña asta nan desayuna, nan ta haña kòfi, nan ta haña chokolati, número. Mi no sa kon e ta awor, pero kier sa el a bira mihó pasobra dia mi a entregá e batuto ta tin diestres miembro, awor mi ta tene nan tin bintiseis. Dus ta un señal. Loke mi ta gosa pasobra nan tin un. app di Grupo Gracioso ku mi ta volg. Hasta Facebook Dus mi a no habre hoor. kere, no kere ku mi no sa ki ta pasando Oké. pasobra mi ta Nan ta den kontrolá grupo hoor. Sí, i sí. mi ta mira tambe ta ken ten nan ku ta bezig. Ma como de, Sí, hopi bon. sí. Anto. Anto esei nan ta gusta hè? Sí. Pasobra ora ku mi, sorry. No, papia no ta nada. Ora ku mi bisa mi ta bai habri un groepsapp. Ya ora ta mas fácil, ora di encuentro. E bo siña nan traha app tambe? Sí, hopi hende sí. Anto mi a bisa nan, ora nos tin un encuentro, prome ke encuentro si tin mensahe ku mi ke bisa algu òf presidente ke bisa algu òf un otro ke bisa algu, Bo ta anto bo ta pas'é mand'é den den e e grupo. groepsapp, oke. Tur ora mi ta bisa tambe, mane djaluna, ku ora djaweps nos tin encuentro, esunnan ku ke pa bus buska nan, laga sa, Ah, sí, tambe ta bon. asina. Ke men, ke men bo stan ta sòru p'e transport p'e bai e Sí, lugar di sí, encuentro. sigur. Dus einan bo ta mira un vooruitgang ku durante di mi no tin kuenta e app. Ok, Si ami a bai personalmente pasa seka nan, bisa nan bel nan telefon ku pone ku bo sta no ta bin ku awor ki ta den app nan mande Miami ta ei. Dus mi ta gaña bo pècha af, pècha af pa loke nan ta bezig kuné pasobra. E ta un desaroyo. Ah, pero ah, igual mi te wak boso sigur mi bota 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 vigilando mi. Guarda, dame di miembro ainda, dame miembro. Ami ta miembro, pero mi ta bai tambe. Un dia, un dia, si, dale bai. Si, no, pero hoy ba trece dilanti, um, uh, wat is volk, kon nos ke amplia e grupo, ta pesey tambe eigenlijk e e koe dominó nos ta pone pa vooral pa e e hendenan den bisindario, den centro di bario, Pa nan por. Join. Sí, pa nan join, pasobra eigenlijk ta ta nan bario, no? Oké. Ta nan bario, anto Oké. pa pa nan por bia, pa nan ta bon bini. A komprende, oké. Ora ei tòg duna un tiki e lanta un tiki e belo, e e sluier, kiko ta e pasa djalumingo? Oké. Oké? Abo saka rato. Papia ku no. Ah, oké. Djadumingo aki nos a organisá dus e knockout di dominó. E ta bai tokant entre un eigenlijk gruponan di zestig plus. Nos a kuminsá ku eigenlijk ku seis grupo pero un a kai afó, jammer genoeg. Anto e ta bira sinku grupo e ora ei pa pa bai kontra otro. Nos a haña diferente sponsorshipsnan. I nos ke, ya, eigenlijk si tin hende ku lo ke duna algu ainda pa yuda nos kaba kubri e gastunan lo ta hopi bon. I tambe nos a haya un televishon regalo tambe di un un sponsor ku tambe nos ta bai rifa. I ya, tur eseinan ta yuda nos tòg pa engrandesé e klup, no? Mi ta bisa wak no e klup aki so, tur eigenlijk tur e otro klupnan mes. Tur hende ku lo por yuda nan pa krese, pasobra kon bo bay bin un ta pasobra bo bira grandi anto bo ta afgeschreven. Bo mester ègt pensa ya tanten ku e persona ei no a hala su de laste rosea bo tin ku keda yud'é. Dus asina. Dus. Bon, loke ami por bisa ku mi ta spera ku. Ta djadumingo awor, mi ta spera ku tur e grandinan òf esnan ku por duna un aporte pasobra nan tin un kushina alabes un bar bon prepará tambe. Bo no ta obligá di bin bebe alkohòl pasobra hende grandi masha poko di nan ta bebe alkohòl pero bo por duna bo kontribushon dor di bini nan reservá bo kuminda òf basta kumpra bo kuminda i bai kuné. Pasobra ta un kontribushon bo ta duna na e grupo di grandinan di Boneiru. Dus, e hendenan aki, ora nan hasi e aktividatnan aki. Nan a tene awor aki un kontest di kuenta di dominó, ban wak ta ken ta bai sali, anto ta na honor di ken e. Señora Thelma de Palm. Oké, bo ta hasiendo. Sí, e fundador. Oké. Sí. Dus tambe mi ta apresiá pasobra te ta e persona ku a funda riba inisiativa di Elvio Cecilia 33 aña pasá ku ta na aña diesnuebe nobenta. Anto mi ta spera ku mas organisashon di grandinan por sigui e pasonan aki i mi ta hasi un yamada tambe na tur esnan en bes di sinta na kas ferfelá bo sinta wak televishon lo ta bon pa bo bai paso bo ta partisipá den hopi kos ora bo ta miembro di grupo di grandinan pasobra bo tin esun di Rincon bo tin di Tera Kòrá bo tin di Playa bo tin di Noord Bo sa tin relashon ku e otronan? Sí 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 klaro. Anto anto bou di e kapa di esun di kapa mi se ku overkoepelende orgaan esun di meneer Orlando Meijer. Konsulta pa grandi. Anto bo san sa reuni un bia pa aña Sí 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 sí. Nan ta. Mi por gaña konsulta pa grandinan tambe tin meneer prome di oktober ta dia di grandinan. Anto Internashonal. Sí anto nan. Ta organisa e dia ei. Nan ta nan ta laat mi bisa asina nan ta laga na kada grupo. Kon bo mes ta bai organis'é? Ke men den nos kaso e aña aki nos a bai kome ku e miembronan na Divi Flamingo. Anto promé ke esei nan ta pidi bo e begroting pa bo sa kuantu e kos a sali, mand'é pa nan. Anto nan ta kontribuí total. Ke men nan ta paga tur kos. Oké. Pero esei ta fe gobièrnu su. Ta nan ta nan ta actua fe cu gobier como gobierno. Gobierno ta insta insta. Sí, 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 ta via di gobierno mes. Dia di samenlevingszorg. E central ta haña. Ah, ok, ta haña su subsidio. Bosan mes si no ta haña subsidio di gobierno como tal. No, nada. Directamente. Bosan ta via bosan y fundraising. Sí, fundraising. Cu bosan ta haciendo. Ja, ja. E e e mi sa ku bo a splika di djalumingu awor. E ta un contest di bosnan ku bosnan anto of por ehempel si ami ta kere ku mi ta mi pongo domino bo mi ta por bini. No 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 ta nos ta trae gruponan ke men bo tin grupo di nos Gracioso Uní bo tin Regresar El Rollo ku ta di Tera Kòrá bo tin di Ambuana Bo tin di Antriol, bo tin di Rincon, ke men e grupo zestig plussers nan. Oké. Bo tin akseso. Enton nan ta kontra e otro? Sí, no nan Ah, ta kontra otro. kontra Oké. otro, Aha, sí. m'a komprendé bo. Pero den e kaso aki, esun di Rincon a kai afó, anto ainda nos a bezig ku esun di Avanti ku Ricardo Arroyo, pasobra dor ku nan no por kaba forma e. E seis ku bo mester tin Ta seis pa bo grupo, si. kompetí. M'a komprendé. Pero asina mes nos tin hende ku djafó ku ta willing pa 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 duna un man. yuda nan. M'a komprendé. Sí. Pa nan ta join nan Sí, pa sí, pa sí, forma e sí, grupo. pa yuda. Anto bo a bisa kaba bisa nan e ta tuma lugar na Nikiboko? Nikiboko, sentro di bario Nikiboko. E ta kuminsá? Nuebe ora i meinta te Ta henter dia? Henter dia, sí. Pasobra e promé promé ku djososor tin tres wega. Anto despues tin e pausa, nina nan por come algo, despues di e pausa tin tres wega mas pa yega final. Pa yega final, ora ta saca ta ken a sali campeon e dia, ok. Nos a habri telefon entre tanto si tiene cu ke yama por yama y haci informa. Foral si bo ta hende grandi yama, ta ta bo beurt awor ki. Si. Ta kere bo ta drumi mesco cu e E wera ke duna bo soña si. No, ok, esey ta un culminacion e aña aki di bo san. Si. P'e aña ki tin mas actividad No, riba. p'e aña ki esei no so nos a hasi. So dor ya, dor di malesa di mi mama, manera mi a splika awor ei, Sí. ku ta ègt un miembro di nos, ku nos a gewoon, nos no hasi nada. Ma oké, a para ketu Sí, si. nos a para ketu un rato. Oké. Pero awor ki esaki ta esun mas grandi, nos por Ku bo sa ta organisá. organisá. Dor e pa Pasku, por ehèmpel. Pasku sí, nos a bai kome tur aña ku nan. Esei ta tradishonal. E tradishonal. Ma komo di? Sí. Nos tin oyente liña. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tarde cu tur bo hendenan Bon tarde. bishitantesnan bon tarde. Bon tarde. Danki, bon tarde. Aha. Ami tin hopi deseo pasobra mi a tende tur cos mi tin hopi deseo di yega pero tur cu mi ta den un rolstoel mi no por yega. Na unda bo ta, ken bo ta, cua bario bo ta biba? Ami ta Brigida Matos. Ah ta Brigida, ok. Mi ta biba na calle Tomasia nuebe. Numero telefon. Bo tin telefon? Si. Please. Mi telefon a ocho tres kuater kuater, shete di shete dilanti. Shete di shete. Ah, bo mi kas, ok. Ta mi amiga Brigida di Antriol? Si. Ah, bon, mi sa ta nos ken ka oito ora di. Anto bo tin deseo yega djalumingo awor bo ke wen? Si. Bon, di transport bo mester. Si. Bo. Nan ta nan ta tuma nan ta wak kon nan por yuda bo den esei. E señora mester ta kla fi ocho ora i meinta. Ei! Si. Si. Mas tempran tur señora pasobra ami ta hende ka drumi largo. Hende marduga bo ta bisa. Si. Pareho seis ora bario bo ke haben tin 50 ora mas. Bo a duna e adres kaba? E adres? Calle Tomasia nuebe. Calle Tomasia nuebe, sa ta nota? Si, den den stashi, ne? Eso, den stashi. Den Ey, den lavadoi. Bo ta polis, pero bo sa bo sa nota. E masha e masha leyes na ku bo baha e bahada bai bira kara pa nort, bo ta pasa e dijk, mane bo pasa e dijk bira kara pa bou, bo mira mi kas mei mei de dor. Bueno, bueno, nos ta di polis, ex polis aki, nan sa precies. E koredor, e koredor bo tin un bisa. E koredor, no, pero nos no tin e. Posibilidad pa pone Rolstoel? rolstoel den e bus. Bus. Esei si nos tin ku wak. Mester wak ta kua or mester tin un organisashon ku ta kore ku rolstoel Bo tin bo tin e tin e bus si bo tin roro bo tin e sume e bus di Kiko Blessing si nan tambe tin e ta ekipa Bo pa sa ta rolstoel. Brigida nan ta primiti nada pasobra nan mes no haci e bus nan ta bay wak ku nan pone e bus ku e rolstoel pa bay aden. Bon. Bon dushi. Ok. Danki Danki, señora. danki. Danki pa danki pa yama. Esei ta ya bo sa bo tin ku wak bo por primiti pa pa bo no Sí, no keda sí. kai. Wak si roro ke kopera ken ke kopera Sí. i si tin mas mas mihó to e ta pasa Sí. piki tur Ya piki. esei ta e problema tambe eh ku ya e grupo birando mas grandi anto ami semper poko di mes mi ta bisa mi tata ku ami a pensa ku ya ami ke bibi di yudansa mas leu. Foral pa e grupo pa nan haña fondo paso ya nos ta boluntario nos no ta wòrdu pagá ta wòri ami a wak mas tantu e grandinan anto mi a pensa di bai traha hasi un proyekto pero ora ku mi bai informá tur kos nan a bisa mi mi mester buska un partner ke men ya nos ta wak awor aki den futuro kon e ta bai si mi tin ku bai buska un partner pa nos join hunto anto asina nos trae proyekto pa bai pidi fondo. na Sí. EU. Pero, pero viniendo bek riba esun di consulta, mi no sa, Nina si dia ta aki den lo mi puntr'é, mi, mi ta magina mi mes como bo den, bo tin Boneriaanse Sportfederatie cu ta haña un fondo, anto e ta reparti na su miembronan, mi ta magina mi cu por crea un, pasobra no tin un ouderbeleid ainda na Boneiru. Un hende manera cuminsa traha riba dje, el a para na caminda, na samenleving en zorg, pa traha un ouderenbeleid. Pero mi imagina mi cu bo tin un central, anto e central e ta ricibi bo san begroting di tur aña, anto e ta pidi un cierto cen ey riba, anto e ta partié pa e otronan, pa esunnan cu ta miembro. Pero muy probabel nan lo pidi bo san statuut, mi ta imagina mi, pa organisa bo san mas, mas, como bisa, oficial. Bo san e rechtspersoonlijkheid nan ta bisa. Dus esey ta un cos bo san mester sondia. Bon, e e koperashon ku nos ta haña aktualmente mi durante ku ami ta tei ta di konsult Fundashon Konsulta pa Grandinan ku ta bou di E Orlando Meijer. di Orlando. Mi sa ku anualmente nan ta duna tantu sèn pa e organisashon por a kubri su gastunan. Dus mi no sa ta kuantu e ta. Precies actualmente, pero mi ta corda cu Consulta pa Grandi ta coopera entre otro cu transportacion. Nan si tin e auto tambe awor, si mi no ta equivoca, cu por transporta. Si, pero nos tin cu paga e chauffeur. E chauffeur, corda cu e chauffeur ta cada Be ku e kore ta 25 dòler. E ta kobra. Einan nos tin 50 dòler kaba pa luna, eh. Pa luna, si. Anto nos tin kontribushon di di 15 dòler, ke men. Si. E ta bai. E ta bai. E ta bai. Ke men. Entonces mester duna e mas struktura. Si, si. Ora ke tur kos ta kuminsá boluntario, pero poko poko e ta krese, e nesesidat ei, mester duna atenshon na e grandinan. Mester tin ouderenbeleid. Punt. Meskos ku tin jongerenbeleid. E banda mi ta masha kortiku. Si. Si tin jongerenbeleid, mester tin ouderenbeleid. Si, Punt. klaro. Anto den ouderenbeleid mi sinka, mi sinka sèn. Ja. Di otro manera e hasi. Ja. Pero en prinsipio awor ke tur hende a kuminsá boluntariamente, ta noble, ta nèchi, ta bunita, pero e tin ku haña struktura. Manchi si mañana bo yega 50 mil, ki bo ta hasi? No wel. Anto tur mi sa unda mester pasa, bo hende mester pasa buska nan. Buska nan, si, senta wega, eh. Den e caso aki mi ta kere e gobierno aki lo mester por coopera pasobra e gobierno ka sinta laga sa cu nan curason ta bati pa e pueblo. Esun ka ba. Den e caso Esun ka ba ta curason pa pueblo, esun ki ta ba su mano. Laga no, awor ki nos ta papia pa grandinan. Pa grandi, si. Dus den e caso aki, ami ta facil pasobra si ami ta. Lokual mi ta hasi ta gewoon komo presidente di e grupo di 60 plus mi ta aserká e otro organisashonnan, mi ta bis'é tende ke nos ta bai pidi un reunion ku e deputado enkargá ku e parti sosial, nos ta plania, bosnan ta traha bosnan presupuesto lokual ku mester. Oyente bo ta liña. Un bon tardi nochi. Aha, bon tardi. I un bon tardi na bo invitadonan tambe. Uhum. Segun mi tin, segun ami ku e de e hendenan aki tin basta tempu kaba ku nan ta funshoná. Si. Segun mi ta robes mi ta Fe pidi nobenta, tan. fe aña A nobenta fe nan a aña funshoná, nan a nobenta kuminsá. nan ta funshoná te awor aki. Korekto? Sí. Antobra tin hopi hende grandinan ku tin nesesidat di nan i tambe tin estansianan na gobièrnu ku tin sènnan spesial pa yuda e hendenan aki. Mi ta tende awor ei ku nan no tin un bùs. Pa nan por kue e hende grandinan. Ami ta. Nan no tin bus ku ta karga rolstoel ku ta. Korekto, un bus ku ta karga. Pasobra ami ta e ta fásil pa nan pidi paso tin instansianan ku por yuda nan. Ya. Spesial pa nan por haña un bus pa nan i tambe ku rolstoel aden pa yuda e hendenan pa nan por bai. Pasha dia, pasha dia. Anto mi ta kere ku e gobièrnu nobo aki, ku e ekspertonan kapasitá, pasobra si akaso si ku nan ta kapasitá, mi ke pa un hende yama bisa. Atrobe. Si, bon, pasobra ta asina ta. Baba sa ki ora nan ta pone hendenan ku no ta kapasitá. Hasi e tipo di trabounan aki. Ya. Bo, bo, p'esei mi ta puntra ku nan no por bati na porta di e instansianan ku tin sèn pone pa yuda e grandinan. Masha danki. Mi ke tene un kontesta di Ewald Abdul. Ewald. Ewald, ta un específico na puntra. Tende ke mi m'a bisa bo fui aña pasá m'a retirá, pero mi por bisa bo ku nos ta bai trata e konseho ku bo a duna nos lo bai trata pa dun'é atenshon i wak kon nos por atendé pa nos por haña mas ta un transportashon kaminda ku nos por hinka maske ta dos òf tres ròlstul den dje. Dus ta un subject pa nos bay traha riba dje den futuro. Ok, president. Si, bon, ta berdad. Si, abo si. Papia bo, papia bo. Nos tin oyente lia? Ok, oyente bo ta na lia. Ta Giovanni Salzbach, Dios sa ku Ibis e Rose mo ku un bus. E ta bon, e ta bon, asha bo bisa. Sa Ibis e Rose mo ku un bus. Ibi dama si, por ke bo ta yama bo ta bisa? Ai mi tata dushi. No, Si, dal bai. Na awor aki den nos grupo mes, nos tin un señora ku ta den rolstoel. Ok. Si, ke men tin bia ora ora di bai busk'é ta nos ten masha dolor di kabes nos tin pasobra dor ku e bus ku ku nan ta fasilitá nos ora aki e no ta ingericht e no e no ta ingericht pa rolstoel. Si, si, ke men ora normal nan tin bai buska señora tin di his tin bia di his'é tin bia mi ta bai his'é pa pone den pone den bus pa ku e rolstoel bai hinka patras. Comprendí, comprendí. No, ta poco poco e desaroyo ta bai. Ta tur cos ta traha den un dia. Oye, oye, y mi ta contesta. Bo ta entrega la e bus? Tende, nochi ta ki mi ke yega. Dal bai. Ba mire, dikon ami por, atunam no por? Wel, ta sexy. Te koki te triste Giovanni, mi ta punta dikon nos no por? Por, por, por. Ata ami por? Por, por. Ora bon mi salí for di bou di un pali watapana, ku mi mayornan a guia mi. Mi tabata por awor dikon Giovanni tambe. Pasobra Giovanni tambe su tata lag'é ku proyektonan. Ah bon. Korekto. Poko poko No, nos no tur ta pasa yega. asina Giovanni. Masha Danki danki. Ibi, danki. I ta sa ku nan ta bin kontestá otro. Ai, ai. No, a ta un desaroyo nobo na Boneiru Sí. ku mester haña body. Boso a duna e body te kaminda boso por, pero ta yega un momento dado ku boso tin ku pidi, e tin ku haña mas struktura. No, ta bai. No, pues tin vision. Si. E mi ke ta bai ku bo. Si binti binti kuater bo sa kua di por. Boso tin algu Planea pa binti binticuater pa nan? Januari toevallig, de 30 di januari, e club ta haci 33 aña. Berdad, 33? Si. Dus ora ei nos ta kier a bai eigenlijk afo cu e grandinan pa celebre. Pafó bo ke men pafó di Boneiru? Si, sea ta Aruba of Corsou. Nunca nos ta bai mas leu, paso con bo bai bin bo bai mas leu ta mas gasto. Sigur, sigur. Dus nos ta prefera Aruba of Corsou un weekendje asina cu nan pa celebre. Ok. Dus. Mas idea pa nan? Los for di knockout di domino. No, no, no. Saca un mis, mis dje grandi, no, mis grupo gracioso, no, pero baile. Sowieso tin mas cos cu nos ta bay haci. Nos ta bay haci bon cune, nos ta bay haci. Esey ta asina normal cu boso ta haci. Si, rifa pa television. Na e tempo di temporada di mi di mi tata mes nos a haci rifa riba celular, wasmachine, kimen cosnan cu bo bisa cu e grandinan mas facil. Pa nan bende karchi. Ja, korekto. No, no kosnan ku nan mes tin ku manda un car wash. Bo por regla un car wash, pasobra e ta bira muchu heftig, pasobra nan mes no por hasi e, ta e kai riba nos e ora ei. Un pregunta ku mi ta hasi awo, nunka bo sa un pensa pa hasi yamada riba e hóbennan pa riba un dia bin siña i konosé e grandinan? No, nos no pensa esei nunka. No. Trece nan laga laga e grandi conta nan storia. Pa nan sa con bida ta ta antes kisas. Esas ta yuda nan tambe compronde mas miho ki ta nifica bira grandi. Un dje puntonan importante den hende grandi, nan cuido. Bosan tin cierto areglo, igual ta bisa cu e presion, cu e sucu. E tei-teina, e actividad di boso ta organiseina? Pa djadomingo ki eigenlijk mi a pidi Rode Kruis pa bini, so dor ku ta hopi grandi tin, hopi hende grandi tin, pero nos a pensa tambe eigenlijk un miembro di nos a bin ku e idea pa wak ku ya ku tin un enfermera ku tin kaba ku penshun bijvoorbeeld ku lo por bin join nos club. Pa tog pa ya si algo mester pasa cu e por duna eerste hulp no Ja. ke men paso den mi caso di mi mama mes el a sosode cu net ora nos a caba no encuentro cu el a haya mene un atake di El a corazon bira malo si. dus ora ta ami a core sali den mi auto hisa mi mama pone bay hospital cune No comprende. dus ke men No tin, nos no tin ègt un hende ku bijvoorbeeld, ja, ku tin un EHB, EHBO diploma ku por duna eerste hulp por si acaso algo pasa. Ja, kòrda bon ta hende grandi nos ta anda kuné. Si, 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 no, lógiko, nan ta, nan, nan krekeché, pero nan, ta bèrdat, si, mi ta komprendé. Dus, pero esei ta un idea, ta ho, ta, ta, ta mas idea ta yuda pa, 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 pa dun'é, dun'é mas, mas bòdi. Bon, nos ta, pa bo invitá djalumingo. Sí, dus nos a invitá eigenlijk pueblo di Boneiru pa join nos djadumingo aki. Papia no, sí. Ah, ok. Pa e knockout di dominó, por fabor bin engrandesé e clubnan. I si bo ta partisipá, bin tambe. Sí, sí, sí. Bin kumpra kuminda, yuda. Bin kumpra. Eh, no si oyente? Oyente Badalia. Ey nochi mi sa cu Ibis e Rosa tin testament di John Salzbach. Debe Rob, sa se cansa hende ahora. Si. Si, bar y cushina ta bon surti. Nos tin e rifa riba e television natural, anto tin oportunidad pa haci un donacion, e por ta un dollar, por ta dos dollar. Si bo ke pa pone un nul su tras. Sí, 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 sí. Dus asina ei. Dus Oké. echt pa yuda nos. Dus bo sa, ya lo Sí. E ta, e ta ocho ora e ta kuminsá? E ta, No, no, eigenlijk no, no, ocho ora no, e, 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 bo sa e ta pick up hungadónan e- mester ta ei, pero nuebe ora e ta kuminsá. Oké, Centro di Barrio Nikiboko, Nikiboko. i e ta keda asina te atardi. Te atardi te sinku Tin ora. muziek? Sí, tin muziek. Sí. Nan bo lora pia Mas tambe? atardi sí. Nan bo Atardi lora- tin muziek pasobra dor ku ya Nan bo lora ta pia? ta wega di dominó mester tin silensio. Sí, berdad, sí, sí. Sí, dus Mag yo ku seña tampoco. Biona di na di maya, no tampoco ku seña. Wakra. No, mi ta mi ke desea bo sa, bo abo ta di algo mas? Bon, loke mi herga bisa hoy ta nos tin ene di Rode Kruis, nan lo nos tin un personal di Rode Kruis lo tei trempan pa colmo mi ta un bon amigo di mi, ku nan tei ke men pa Pa e eventualidad Sí, nan sí, tei. sí, sí. Dus lo bo sa nan ta sigura ku tin tin kuido pa nan. Sí, korekto, sí, ta sigur sigur. Ewald, abo a kuminsá e programa di Regin di Sere. Bon, ami loke mi por bisa mi ta deseá nan hopi éksito, ami lo zòrg kon ku bai bin pa mi duna mi kontribushon tambe den e kaso ki djasabra djadumingu awor. I mi ta bole hasi un yamada riba tur esnan ku por duna nan koperashon djadomingo, por fabor bin yuda e grandenan pa nan por haña fondo pa mañan ku Dios ke nan por tene aktividatnan pa e grandenan ku ta miembro di nan organisashon. Tambe mi tin ku bisa mi a tende ku Grupo Gracioso 60 Plus Ta bezig cu su propio himno. Sí. Anto, Oyente, bo ta lia. Ah, bon tardi nochi. Bon tardi. Un pregunta, Helga, bosnan a tene cuenta cu e infrastructura dilanti di centro di bario? Sí. Paso awor aki cu awa cay ta tin un plas masha grandi te na e bocht. Sí. Di Kaya Pos di Amori. Sí, ta berdad. Pa yena pasobra señor un tin parkeerplaats pa ene nan parkeer pa bay boso evenemento. Sí, sí, ta Masha berdad. danki. Mi no sa cu ken mi papia, pero. De Lisandra. Ah, Lisandra, Yo di sí. Gibi. No, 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 Seguro- berdad. Sí, mi, mi a, toevallig mi a papia cu Indra awe mainta, anto mi a pidi Indra kico nos por haci. Anto el a bisa cualkier cos ya hende nan ta gewoon drenta parti patras. Ke ben na banda di un porta grandi, nan por gewoon core drenta cu auto. Pero ami a pensa, ya, eigenlijk di mi mes atrobe, pa mi wak ken por yuda nos pa ey dilanti Basha mane, Grace. si, Basha Grace. Dus mi sa ken lo por coopera cu nos. Gunter ta tende, Gunter lo bai di sala. Si, si, si. Por ta Nos ya. ta ranca tur confesional. Si, si, cu nan por yuda nos, pasobra mi No, kere pero bo tin otra cu que echt otra. drechi. Jimmy tambe, mi amigo Jimmy, Si. nan tin nan por yuda. Un hende cu por yuda nos, kesey en berdad e ta echt hopi, Pero hopi no bai erg. basha Grace over Plamé tambe. No bai Plamé, basha. drechi nechi, Llega si. basha. Bai. Si, en No bisa berdad. Helga, ta Grace aki, Plamé. Si, en berdad, pasobra dia di encuentro tambe nos no mester a drenta parti da banda, Ban drenta comprende. bai patras. Café pido bo ta café ori. Esun di e loke nan ta e. Sí, sí, i segun mi a tende ku e hende ku a tuma inisiativa aki pa kompilá e himno di Grupo Gracioso César Plus ta Iris Semeleer. I e tabata kasi kla, pero ya. En tuba loke. Ok, nos E ta no por warda a esei tambe. kontinuá. Di mi parti, Masha masha danki pa e contribucion cu boso ta duna. Danki Boso ta na. sinta dilanti di un Danki grandi. na nochi Bo tambe tambe. ta purba haci mi best pa mi keda hospital. Pero Danki. en berdad hopi exito den boso trabou. Danki Dios tambe bendiciona nochi. boso. Amen. Shonan, te mañan. Cu Dios poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.